우리 옆에 분들과 함께 축복을 선언하십시다. 평안하십시오. 我们跟我们旁边的人做祝福的宣言，愿你平安。 선교사입니다. 你是救活世界的宣教士， 나중 영광이 크리라. La gloria postera será 后 mayor. 来的荣耀更大。 저희와 또 인터넷으로 예배드리는 각 가정마다 또 테크노폴리스 하나교회 지교회당에도 위에서 주시는 하나님의 위로와 평강이 넘쳐나기를 주의 이름으로 축원합니다. Que toda la iglesia de Hana y la iglesia 用 Tecnopolis 主的名祝愿在座的各位，还有通过网络做礼拜的各位，和我们泰国罗波利斯汉纳地教会的各位，能够领到从上而来的荣耀和主的平安。 estamos teniendo el culto en la 虽然你们在这样的情况做礼拜，但是愿你们比任何时候都更加能够集中。 갑절의 은혜를 있는 현장에서 누리시길 바랍니다. que sea la doble porción de la 就 gracia. 像我们长老祷告，愿你们在这个现场能够领到加倍的恩典、加倍的灵感。 마음을 갖고 있는 것을 보게 됩니다. Podemos ver que muchos aman el culto y 我看到很多的人，他们渴慕教会，也渴慕教会的礼拜。 예, 우리 많은 분들이 문자를 주셔요. y por la semana siempre me envían 在周间的时候，有很多人给我发这样的消息。 라고 문자를 주셔요. me dan mensajes. 牧师，你真的很累吧？希望你能够打起精神来，加油。 또 교인들 앞에 미안하고 송구스러운 마음들이 너무 많이 있습니다. Y hay cosas que tengo como dolores. 其实我对于教会还有各位圣徒，常常怀有抱歉的心意。 힘이 되기도 합니다. Pero esos mensajes también me animan. 또 也因为这样，但是大家的信息给我的时候，我觉得有很大的力量。 어떻게 돌아가고 있는가 한번 보기 위해서 왔다 하고 돌아보고 가셨다고 이야기를 해요. Y otros llegaron hoy. 有的人就是周日的时候来教会看看啊，教会到底怎么样呢？来完之后不进来之后又走。 Y vemos cómo las personas aman. 真的，我能看到大家是完全同心合一的爱慕这个教会。上一周传道学的时候，我也跟大家说过这样的信息。有一个人，他上一周周日的时候来教会做礼拜， 돌아가가지고 롯데백화점 앞에 차를 세웠습니다. Pero como la puerta estaba cerrada, entonces fueron. 但是发现教会的门关着，所以他 그래서 掉头，然后去到了那个百货商店门口，在那里面停完车之后做礼拜。 근데 집에서 他通过手机在车里面做了礼拜。 아니지만은 더 은혜가 되었다라고 이야기를 Pero dijo que en vez de la casa, en el carro enfrente. 他说虽然 le hizo más de 不是 gracia. 在家里面做网络，只是在这个手机上做网络，但是却比在家里面更有恩 Vemos que 典。 muchos tienen el corazón y el amor. 我真的看到的大家一个一个的是这样在渴慕的教会，渴慕礼拜。 신의 물을 찾게 갈급한처럼 우리의 영혼이 주님 앞에 날마다 나아가는 시간들 되기를 Y 바랍니다. como Salmos 42, podemos tener 就 todos 像 los 诗 días 篇 enfrente 42 del 篇的 Señor, 话语， salir 愿我 hacia 们的 delante del Señor. 灵魂如同这个小鹿渴慕溪水一样，能够天天渴慕来到神的面前。神在寻找这做礼拜的人。 예배하는 자에게 하나님은 그 시대의 재앙의 역사들을 종결하는 그 축복을 주시게 되어 Y 있습니다. no importa qué situaciones nosotros 不 estemos, 管我 hay 们 que 周 dar 边是 culto 怎么样的一个 al 现 Espíritu 场， Santo 但是 de 神 Dios. 必定会通过这个做礼拜的人去终结这个现场的一切灾殃。 될 줄로 믿습니다. Y creemos que a través del culto, 相信通过我和各位的礼拜，这世上的灾殃必定会终结。 primero queremos dar agradecimiento a la iglesia. 特别是我非常感谢我们的教会， 훈련 은혜 가운데 잘 마치게 되었습니다. El entrenamiento en Latinoamérica culminó bien. 中南美的集中训练在神的恩典当中结束了， 남미 훈련들이었죠. Y de entre las circunstancias difíciles, estos 是真 entrenamientos 的 se 在 cumplieron. 恩典当中进行的 그러니까 中南美集中训练。 많은 염려와 걱정들을 해 Y 주셨습니다. muchos creyentes de nuestra iglesia se preocuparon. 因此， 염려와 걱정들을 这样的一个时期，所以有很多的圣徒都有一些担心和忧 En 虑。 otras palabras, tuvieron la oración. 这个担心忧虑的语说是什么意思？就是大家都怀抱在祷告 은혜 中， 가운데 잘 마치게 Y 되었습니다. a través de su oración, de verdad es que la 因着 gracia 这 de 个 Dios 祷 fue 告， sobre 真的 ellos. 在恩典当中结束了这一次集中的训练。 시작을 하고 진행이 되어진 것이죠. Porque nosotros continuamos entrenamiento sin saber 我 que 们 iba a 并没有 expandirse. 想到这个 corona 하면 갈수록 新冠状病毒会这样的扩展发展，所以开始了集中训练，但是却因着时间发展越来越严重。 진행되어야 될 것인가 염려들이 생겨졌습니다. Y en mi corazón tuve estas ansiedades de que si 然后 teníamos que 就有了 continuar 一些担心啊，这个训练真的应该继续持续吗？ 하게 된다면 어떻게 될 것인가 많은 걱정들이 y 있었습니다. tenía esa preocupación que si tal vez una persona 有很多的担心，他们想，如果说假如这里面有一个人是确诊患者，该怎么办呢？ 중요한 시간들이었음을 고백하게 됩니다. pero confesamos que fue de gracia de Dios. 所以大家有了这样的一个告白，真的是临到神完全加倍感恩典的时间。 El año pasado había muchos pacientes que iban 其 al 实去 hospital 年的 y 时候， regresaban 在这 cada 个 vez. 集中训练里面有很多的人生病去医院， Pero esta vez no tuvimos esas situaciones. 但是这次却一个都没有。 Que por la gracia de Dios todos regresaron 所有 saludados. 的人都在恩典当中结束，然后回到自己的国家。 못
못했지만 그러나 3주간의 훈련을 마치고 돌아갔습니다. Tal vez no tuvimos la oportunidad de terminar. 虽 todo el 然这 entrenamiento, 个 por 训 3练 semanas tuvimos 定下来的日程没有完全结束，但是结束了3周的训练。 이미 각 나라에 들어가서 집중 훈련할 수 있는 장소들을 다 알아보고 돌아갔어요. Pero ellos antes de regresar ya habían 他们在 puesto 回国 lugares 之 para 前就已 entrenar 经在 cuando 自己的 regresan. 国家找好了可以做集中训练的场所，之后又回到了自己的国家。 그 기간 동안에 자신들이 자신 나라에서 집중하겠다라고 Pero 했어요. como en marzo 23 era la culminación del 本来 entrenamiento, 训练 pero 日 ahora como 子结束的 regresaron 是3月 temprano, 23日，所以他们提前回去之后，在自己的国家要继续做这个集中。 집중 훈련을 통해서 스스로 자가 격리해서 모두가 함께 훈련 속에 들어가 있는 부분들을 보게 되었습니다. Veamos en México y también Panamá estas 通过 personas 他 ya 们发给的 reunidas 照 y 片，我 están 可以知道，在 entrenando 巴拿马 en 还有墨西哥，他们有自己 여러분 自动隔离，然后进行的集中 Gracias 训 por su 练。 oración. 이분들 통해서 非常感谢各位的祷告， 이 나라가 살아나게 될 Que 것입니다. a través de ellos se salvará las 46 并 países 且 de 必定会 Latinoamérica. 通过这些训练的人救活中南美46个国 Tendremos 家， respuestas importantes 然后也 de 会 la 兴起 evangelismo 珍贵 mundial. 的救活234个国家的事工。 감사하고요. Y también damos gracias por la iglesia que ora por 为 ellos. 了这个事情而做祷告的教会，真的特别感谢教会。 해주신 모든 분들에게 정말 감사를 Y le 드립니다. damos todo el agradecimiento a los que han dado su 我也 ofrenda 真的 y 非常 también 感 su 谢这 devoción. 些做献身还有做奉献的各位。 19 중요한 재난의 문제를 우리가 당하고 있습니다. Estamos en esta situación que el corona-19 现在我们真的因着 ha traído 新 sus 冠 problemas. 状病毒有这样很大的困难和问题。 지금 겪는 것 같아요. Y creo que estamos pasando por cosas que nunca hemos 现在我 pasado. 们真的是在经历着生平第一次经历的事情。 중요한 것은 하나님의 계획이 있는 것입니다. Pero sin duda hay un plan de Dios. 但是分明一点就是有神分明的计 Y la 划， soberanía absoluta de Dios, esto 是 todo 在 se 神绝对主权当中发生的。 하나님께서 허락하시 아니하시면은 일어날 수 없는 일들입니다. Dios que es creador de todas las cosas. 主管 que si 万 no 物 lo 的主， permite, 如果不 no 允许的话，这个事情是不可能发生的。 문제들 앞에서 우리 장로님 기도하신 것처럼 교회와 개인과 성도들을 향한 메시지가 있는 것입니다. Y seguramente hay una mensaje 那么就像我的长老祷告一样，此时就会向着教会还有个人有神要所传达的信息，这是你们要去找到的部分。 신앙생활에 멈추는 시간들이 필요한 것입니다. En nuestra vida de fe a veces es 对于我 necesario 们 tener 个人 tiempo 而 de 言，有 detenimiento 要 un momento. 나름대로 让我们信仰 열심히 暂停的时间。 신앙생활한다고 달려왔잖아요. Porque hemos corrido sin pensar que 我们 estamos 真的是 haciendo 按照 esta 自己的 vida. 想法，这努力的做了信仰生活。 받기 위해서 많이 이 시간들을 보내셨습니다. Y hemos puesto todo ese tiempo de muchos 为了接 entrenamientos. 受训练，我们花了很长的时间， 스톱하는 시간들을 우리에게 주신 Y 것입니다. creo que Dios ha puesto un detener. 但是现在却赐给了我们，让我们去 stop 暂停的时间。 진짜 하시는 일을 찾아내라는 것입니다. Para que podamos buscar a las cosas que 为什么呢？ Dios 是神让我们去找到神真正要做的事情。 하나님의 역사들을 보는 그런 시간들 되기를 주의 이름으로 Y 축원하고요. en este momento detenido que podamos ver 用 la 主的名 bendición 祝愿 y 各位 el 能够 plan de 享 Dios. 受，通过这个时间去看神要做的事工。 무엇인가를 붙잡는 시간들 되기를 바라고요. Que sea un tiempo de aferrarnos al mensaje 愿你 que 们能够 Dios 指 tiene 定 preparado 神向着教会要做的事工是什么呢 현장을 ？ 놓고 현장을 복음으로 품는 기도가 새롭게 사실적으로 시작되기를 주의 이름으로 Que 축원합니다. tengamos una oración real para que podamos 并用 orar 主 por 的 el 名祝愿 campo, 各位， por 你们 estas 向着现场 personas. 怀抱现场的时候 오늘 ， 제목은 对于传道又有新的不一样的祷告。 백성인이다. El título del día de hoy, todos somos el 今天的 pueblo 题目 del 是 Señor. 我们都是你的百姓， Todos somos el pueblo del Señor. 我们都是主的百姓。 날 속의 최고의 비밀은 예수 그리스도입니다. El misterio para todos los días es 在人生所有的日子当中，最高的祝福就是耶稣基督。 항상 잊지 말아야 될 세 가지가 있습니다. que digas que suceda en tu vida tres 无论遇到 cosas 什 que 么的 nunca 事情，什么样的 tenemos que 困 olvidar. 难问题，你们一定要不忘的就是3个 Hoy 事实。 alabamos esto, 무슨 일을 당해도 今天我们也唱了这样的赞美。 찬송 고백을 했어요. que circunstancia 无论遇到 nosotros 什么样的 nos 事情， encontremos, 我们要去 nos 依靠 confiemos 耶 en 稣。我们唱了这样的 Jesús. 赞美。 우리가 무슨 말을 하고 무슨 일을 당한다 할지라도 우리의 삶 속에서 항상 잊지 말아야 될 세 가지가 있습니다. Que digamos que suceda en nuestra vida tres 我 cosas 们 que 无 nunca 论遇到 tenemos 什么样 que 的事 olvidar. 情，说什么样的话，我们要常常在生活当中不要忘记的有3个部分。 바르게 붙잡는다면은 하나님과 방향이 맞아지는 것이고요. En otras palabras, si me aferro a estas tres 换一句 cosas, 话说， en 如果 otras 这 palabras, 3点 la 你能够持定的话， dirección 那么你的 con 方向 Dios 就跟神是一致的。 모든 것을 이 세 가지로 보면은 답이
나오게 돼 있습니다. Y si lo vemos todo en estas tres cosas, 如果一 vemos 切 la 以这3个 respuesta. 部分来看的话，就都会有 ¿Qué 答 serán 案。 estas tres cosas? 우리가 절대 那么这3点又是什么呢？ Son tres cosas que jamás tenemos que 我们 olvidar. 绝对不要忘掉的3个部分。 세 가지가 뭘까요? ¿Qué es estas tres direcciones en nuestra 我们 vida? 信仰生活的方向与神相同的这3个部分是什么呢？ 그 세 가지가 뭘까요? ¿Qué serán esas tres cosas que todo 在 podemos 所有的一切 encontrar? 能够得到答案的这3点到底是什么？ 예배고 전도인 Es 것입니다. evangelio, culto y 是 evangelismo. 福音，是礼拜，是传道。 정상적인 인생이 되어지는 것입니다. Tienes que conocer el evangelio para que tengas 只 una 有你 vida 知道福音 normal.，你才能过上正常的人生。 아니에요. Si no conoces el evangelio, no es vida. 如果不知道福音的时候，这根本不是 Tienes 正 una 常的。 vida, pero no es una vida 就算 verdadera. 你活着，这也不属于是人生。 정상적인 인생이 되어지는 것입니다. Tienes que conocer el evangelio para que tu vida 只有 sea 知道福 normal. 音，你才能 그다음에 是正常的 복음 人 아는 生。 사람이 예배에 승리해야 성공 인생이 되어지는 Y el 것입니다. que conoce el evangelio tiene que triunfar 知 en 道 el 福音的 culto para 人， tener 他只有 triunfo 礼 de 拜 la 成 vida. 功，才能说是成功的人生。 영적인 만족감이 없기 때문에 반드시 다른 것을 찾게 되어 있습니다. Si no triunfan en el culto, ¿qué pasa? 如果 Buscan 没有礼拜的 satisfacción en 胜利， otras 那么 cosas. 就不会有属灵的满足，就会被另外的去辖制。 성공 생활로 더 힘들어지게 되는 것이죠. Y esto se va empeorando y se muestra 那么 como 人 vida 生 de 就 dos 会因着 caras, 各样的 tres 问 caras. 题，过上双重人生，甚至于3重人生。 승리해야 성공 인생이 되어지는 것입니다. Por eso el que posee el evangelio tiene que tener el 所以 culto, 知道福音的人， el 他礼拜 triunfo, 成 el 功的 triunfo 时候 de la 才是 vida. 成功的人生。 그리고 전도에 방향 맞추고 그 흐름 속에 있어야 최고의 인생이 되어지는 Y 것입니다. dentro del evangelismo tenemos que estar. Tenemos 与 que estar 传道 en 方 ese 向一 corriente 致， también. 并且在这流向当中，那么才是最高有价值的人生。 전도는 우리의 삶 속에 절대 잊지 말아야 될 부분들입니다. Por eso el evangelio, el culto, el evangelismo 所以 es algo 福 que 音、 nunca 礼拜、 tenemos que 传道 olvidar en nuestra 是 vida. 我们人生生活当中绝对不可忘记的部分。 위기를 만난 현실 속에서 정말로 위기가 아니라 기회가 되는 축복의 응답이 있기를 주의 이름으로 Y 축원합니다. le bendigo en nombre de Jesucristo que aferrado esto, que estas 因着你 crisis 持 no 这 sean 3个 crisis, 部 sino 分，那么任何 bendiciones. 的情况下，那就不再成为危机，能够成为机会的祝福。用主的名祝愿各位。首先，我们都是神的百姓， 우리가 모든 那么首 사람들이 先我们要去查看的， 중요한 사람인 것을 모르고 살아가는 사람들이 많이 있습니다. Es que hay personas que no reconocen que somos 有很多人他们 importantes. 并不知道自己是如此重要的人，过着自己的生活。 중요한 사람인가를 모르고 살아가는 사람이 너무 많습니다. Las personas viven, pero no reconocen de qué 人虽然这样活着，但是却不知道自己是如此的重要，就随便的过着自己的生活。 El hombre fue creado de una manera increíble. 我们人本来被神所创造，是如此卓越不一样的存在。 말씀했습니다. Génesis 1:27 la palabra Dios dice 创世 que 纪 fue 1章 creado 27 el 节话语 hombre 说， a 我们是按照神的形象所 에베소 创造。 4장 24절에 보면은 하나님이 새롭게 하신 의와 진리의 거룩함으로 지으심을 받은 새 사람을 입으라 말씀하고 있습니다. Efesios 4:24 y vestidos del nuevo hombre. 以弗所说24章24的话语说，我们是按照神的形象造有真理、仁义和圣洁，是要穿上新衣的人。 소통할 수 있는 조건이 무엇입니까? El hombre que fue creado en su imagen, ¿cuál es 按 la 照神的形象所 condición 创造的 para 人， estar 能够与 junto 神 con él? 去沟通，能够与神去见面的这个条件是什么呢？ Dice, en la justicia y santidad de la 那么 verdad. 这个就是仁义、真理、圣洁。 那么这个仁义说的是什么呢？ 주신 의를 말씀하고 있는 것이죠. Está hablando de esta justicia que se cumplió en la cruz. 说的就是在十字架上所成就的 ¿Y 仁 qué 义 es。la santidad y la 那么 verdad? 这个 진리의 真理、 말씀을 圣洁又是 통해서 什么呢？ 하나님과 교통하고 소통할 수 있는 축복 가운데 있다라는 사실을 말하고 있는 Que 것이죠. dentro de la palabra que es la verdad, 就是 tenemos la 通过真理 comunicación 的 y 话 la 语 bendición 与 con 神 él. 能够 이 沟 조건을 通， 가지고 并且在这 하나님과 祝福 교제하는 当中， 가운데서 우리 인간은 이 땅을 정복하고 다스릴 수 있는 엄청난 지혜가 공급되어지는 Y 것입니다. en esas condiciones que sucede, tenemos esta 因着这些 bendición de 条 gran 件能够 sabiduría 与 y 神 también 沟通，那么我们人就在这个世上有了从上而来的智慧的供给。 숭배에 빠지는 것이죠. Pero si han dejado escapar esta verdad, todo 因为 cae 不知道 en 这个 la 祝 vida. 福，所以人全部陷入这个偶像崇拜之中。 결국은 우리가 다스리도록 하나님께서 우리에게 맡기신 거예요. Dios nos dio encargado para conquistar sobre 山 los mares, 天地 los 海 cielos, las 都是 cosas 让我们去治理管理，所以神交托给我们了。 이 축복을 놓쳐버리니까 오히려 다스려야 될 바다, 산, 하늘까지도 숨기게 되는
우상 숭배에 빠지는 모습을 보게 됩니다. Pero como hemos olvidado de esta imagen de Dios, 但是因为 ahora, 错失了 durante 神 los，错失了 montes, 神 los 形象，所以结果本来要去管理的这些天地山海，却变得去成为我们敬拜的对象。那么这个人就变成非常愚蠢的存在。 Dios dijo eso sin duda. 하나님과 神分明告诉我们， 죽을 것이라고 창세기 2장 17절에 말씀을 En 하셨습니다. Génesis 2:17, si separas de mí, 创世纪2章17节话就告诉我们，如果与神离开的话，就会面临死 llega a 亡。 engañar. 창세기 但是 3장 撒旦却 4절로 欺骗了我们。 네가 하나님처럼 될 것이다. 결코 하나님처럼 될 것이다라는 그 말에 인간은 쏟게 된 것입니다. Génesis 3:4-5 dijo, tú serás 创世 como 纪 Dios, 3章 no 4到 morirás. 5节说你就会如神一样，结果就被这个所欺骗。 인간이 사단의 말을 듣게 된 거예요. Es obvio que el hombre tiene que escuchar la palabra de Dios. 如果 pero 听神的 escuchar 话， la 就 palabra 当 de 然 Dios 会 es 胜利。但是人却听了 하나님처럼 撒旦的 되는 줄 话， 알았는데 인생이 완전히 사단에게 장악되어 버린 것입니다. Pero pensaron que pudieron ser como Dios, pero 以为会如神一样，但是却结果人生被撒旦完全所掌控。 por eso el hombre ahora queda de una manera ignorante. 所以人就变成了非常愚蠢的。现在这战略当 Tiene 中， agarrado el hombre, hace todo lo 但 posible. 是辖住我们的这个撒旦，他的挣 En 扎。 Apocalipsis capítulo 12:12. 启示录12章12节的话语说， 얼마 되지 않은 줄 알고 얼마 남지 않은 줄 알고 크게 분하여라고 말씀하고 Dice 있습니다. el diablo sabiendo que le faltaba poco, 他 dice que 这 estaba 撒 en 旦 gran 魔鬼知道自己的时日不多，所以在非常的气愤当中， 미혹하는 역사를 펼치고 있습니다. porque Satanás que está malvado que quiere 这 agarrar 凶恶的 con 撒旦 todos 进入我们 los 青少年的 jóvenes. 心里面，做着这迷惑的事 전 情。 세계 젊은이들의 요소에 하나님을 떠나도록 만드는 마음들을 집어넣고 있습니다. En la cultura de nueva era que pone en sus 因 corazones 着 esos jóvenes 新时代的文化，让我们青少年的各个部分、各个领域，让他们陷入这些 Segundo 迷 Corintios 惑当中、 capítulo 文化 4当中。 dice que es el 所以 Dios de 哥林多后书4章4节 este 说他是世上的神，迷惑的灵。 악한 사단 마귀가 사람의 마음을 혼미케 한다 estos 말씀했습니다. dioses de esta tierra que 成为这 hacen la 世上的神， confusión 这撒旦 y 魔鬼， traen 他让人的心完全昏 ¿Qué 迷。 significa eso? 사람의 생각을 빼앗는 这是什么意思 역사를 呢？ 진행하고 있다라는 사실입니다. Que el diablo y Satanás quita los 他在 pensamientos 进 del 行着 corazón 抢走人的 그래서 想法的事 복음의 情。 강체가 비치지 못하도록 하는 y 것입니다. para que no se llegue a resplandecer esta 所以 luz 做着 divina. 不让福音的 모든 光照着 사람들이 他们的事 실제로 情 어려움을 。 당하고 있는 Por eso 것입니다. es que la realidad es que muchas personas están 所以 sufriendo. 所有的人其实都在困难当中。 그래서 마귀를 숨기면은 해결해 줄 것처럼 속이는 것입니다. Y engañan de que si llegan a esforzarse 他 que 们 pueden resolver 以 los 为 problemas, 困 pero no 难 es. 就被欺骗了，所以就认为拜魔鬼就能解决。 잘 되게 하는 것이 아니에요. Porque el diablo, Satanás que está malo, no 这 te 凶恶的 dará 魔 lo 鬼， mejor 结 de 果 tu vida. 其实并不会让我们变得更好。 처럼 악한 사단 마귀가 우리의 영혼을 도둑질하는 도둑입니다. Juan 10:10, el diablo vino a 约 hurtar 翰福音10 para 章10节的 matar. 话语说，这凶恶的撒旦魔鬼他是偷我们灵魂的强盗， El trabajo del diablo es hurtar, destruir. 所以让我们去灭亡，这就是凶恶撒旦魔鬼的事 사람 工。 잘 되는 것을 보지 못한다라는 사실입니다. El diablo en sí no puede ver al hombre 魔鬼 que 的 le 本 vaya 身 mejor o ，他就是 bien. 无法看到人变得更好，是这样的事实。 우리에게 주셨습니다. Pero Dios nos ha dado una respuesta para salir. 但是神却给我了，让我们能够从这里面唯一出来的珍贵的道路， 허락하신 Y 것이죠. a través de esa respuesta nos ha dado la bendición de la 就是 salvación. 允许了我们这样的答案得救的道路。 엄청난 존재가 되어지는 Y si 것입니다. conocemos este misterio de la salvación, ahora 我们知道这 conocemos qué tan 救恩 importante 奥秘 es 的 esto. 时候，我们就成为了无比惊奇的存在。 비밀이 ¿Y 무엇입니까? cuál es este misterio de disfrutar de esta salvación? 能够享受这救恩祝福的奥秘是什么呢？ 손이 뱀의 머리를 상하게 하겠다라는 것입니다. Génesis 3:15, la simiente de la 就 mujer 是创世 herirá 3 la 章 cabeza de 15 la 节， serpiente. 女人的后裔要伤蛇的头。 하던 말들을 또 하느냐 그렇게 생각할 수 있습니다. Muchas personas dicen, está diciendo lo 你 mismo. 们可能 como 会 lo 想 dijiste 啊， la 怎么 vez 说的话反反复复又要说呢？ 금방 쉽게 잊어버리기 때문에 우리는 계속해서 말하는 것입니다. Pero si no lo decimos, nos olvidamos muy 因为 fácilmente. 不说的话，你们就非常容易的忘记，所以我们要不停的去反复的说。 영적인 부분들은 우리가 쉽게 잊어버리는 것을 보게 됩니다. Nos damos cuenta que nosotros nos olvidamos muy 我们看到我们的人生在这世上真的是对于属灵的部分非常容易的忘掉。 기억에서 사라지는 것을 보게 됩니다. Y nos damos cuenta que la parte espiritual se nos va de 我们看到这属灵的部分真的很容易在我们的记忆当中去消除。 평생 기억에 남아요. Otras cosas no lo hicimos varias veces, pero 别的事情没有几次的经验，却 예를 들면 记住一生。 욕을 얻어먹었다. Digamos que alguien me insultó, me dijo algo malo. 假如说我被别人骂了， 어떤 사람에게 내가 돈을 빌려줬다.
O digamos que le presté dinero a uno. 或者说我把钱借给某个 Hasta la 人， muerte no se olvidan de eso. 这个到死你都不会忘。 그런데就是这样的。 우리가 쉽게 잊어버리는 것입니다. Pero la parte espiritual nos olvidamos muy 但是属灵的 fácil. 部分，我们却非常容易的就忘掉了。 이후로 우리는 세상 것을 좋아하게 돼 있고요. De Génesis capítulo 3, la perdición, el 因 hombre 了创世3章这堕落的问题以后，人就被这世界完全所欺骗。 빠져나오지 못하게 돼 있습니다. y Satanás, que es tan maligno, nos ha abierto los ojos. 这凶的撒旦打开了我们肉身的眼目，让我们没有办法在这属世的里面脱离出来。 계속적으로 때를 따라 돕는 은혜를 필요한 Por 것입니다. eso necesitamos siempre de la gracia en cada 所以我们 momento. 真的需要随时的帮助这样的恩典。 세상 것을 쫓아가고 육신적이 되어 버렸기 때문에 거기에 대해서 눈이 밝아지게 돼요. De Génesis capítulo 3, la perdición, vemos acá no 因为 vemos 创世3章的这个堕落的问题，我们就开始追随肉身的，喜欢着世界的，就陷入这问题当中。 은혜를 주신다라고 말씀하고 En 있는 Hebreos capítulo 4 dice Dios 所以希伯来书4章16节话语说，神要赐给我们随时帮助的恩典。 여자의 후손 그리스도를 영접해야 합니다. tienes que aceptar al Cristo que habla Génesis 你们要迎接创世3章15节女人后裔基督才行。 임마누엘의 축복을 누리게 되는 y 것입니다. cuando aceptamos a Cristo tenemos la 当 bendición 你迎接 de 这位基督的 Emmanuel. 时候，你就能够领到与神同在以马内利的祝 이 福。 축복을 누리지 못하고 잊어버리고 살아가요. Pero muchos creyentes han olvidado de esto. y 但是 no 很多的 no 信徒 tienen 他们 la 忘掉了 gracia 这个祝福，不能领在这个祝福，过着自己的生活。 백성들에게 이 사실을 잊어버리지 말도록 순간순간 중요한 일들을 펼쳐 나가시는 것을 보게 됩니다. Pero Dios recuerda y siempre 但是我们可以看到，神为了让这以色列百姓不要忘掉，在每一个瞬间就打开这样的事工，让他们去铭记这个应许。 하나님은 중요한 사건을 통해서 그 부분들을 깨닫게 하시는 것을 보게 됩니다. y es que no podemos dejar escapar la verdad. 我们可以看到，因为忘掉与神同在的以马内利的祝福的时候，就完全不行。所以神为了不让他们忘记，会打开很多的事工，让他们明白这一事情。 Si vemos en Génesis capítulo 12, Dios llama 创世 a Abraham 12章， y 神 dice, 呼召亚伯拉罕，对亚伯拉罕有一个要求， Dios prueba a Abraham. 축복하시기 而且又试探了亚伯拉罕， Lo prueba para bendecirlo. 是为了祝福而试探他。 내 사랑하는 这是什么呢？ 내 사랑하는 독자 이삭을 바치라는 것입니다. Sacrifica a tu hijo Isaac. 就是把他自己最 아브라함은 亲爱的独生子儿子献上。 메시아 오실 이삭을 통해서 메시아 오실 것을 알았기 때문에 사실은 기쁜 마음으로 이삭을 드렸던 것입니다. Abraham sabía que a través del linaje de que 亚 estaba 伯拉罕 Isaac 其 iba a 实知道 venir Mesías, 通过 por 以 eso 撒 pudo 会来这 ofrecer 珍贵的 todo 弥赛亚，所以他非常喜乐的献上了以 것을 撒。 알고 드린 거예요. Sabía que Isaac no iba a morir. 是知道他不会死，所以献上的。 살리실 것을 알고 아브라함은 이삭을 드린 것이라고 히브리서 11장에 말씀하고 있는 Y en 것입니다. Hebreos capítulo 11 dice que Abraham sabía 通过 que 希伯来书 Dios 11章里面的内容告诉我们，亚伯拉罕是知道，就算以撒死了，也会再活过来，所以献上了以撒。 땅에 들어진 사실들을 뼈에 사무치도록 기억하도록 한 거죠. Y vemos acá que Dios tenía preparado a este 让以撒 cordero 完全刻骨铭心的记住，代替自己死亡的，就是献上这公羊血。 평생 기억하도록 그 사실을 놓치면 안 되니까 아브라함과 이삭을 통해서 그 사실을 알게 하신 Y 것입니다. Dios a través de este evento hace que nunca se 为 olvide 了让他 de 记 este 住， pacto 通过 que es 基督才能够解决一切问题。为了让以撒记住，不忘掉这以马内利基督的祝福，所以发生了这样的事情。 가치를 깨닫지 못합니다. Si el pacto no vino en tu vida y no lo 如果这 tienes 应许不能碰撞我的心灵的时候，我就不知道我自己人生的价值。 내 인생 가치를 깨닫지 못하니까 인생들이 가치 없는 허무한 데 굴복해 버려요. Y como no conocemos el valor mayor de la 如 vida, 果我不知道我人生的价值的时候，我的人生就会在这些毫无价值的事情上完全去服从。 하면 할수록 거기서 많은 재앙들이 계속 일어나게 돼 y 있어요. más caen en vacío y adoran ídolos. 在这没有任何价值的偶像面前去服从，因此会来更多的问题。 ¿Y por qué los desastres de este mundo están sucediendo? 现场现在发生的这些灾殃，到底是因为什么呢？ 역사들 우리 앞에서 보고 있잖아요. Y estamos viéndolo enfrente de nosotros los desastres. 现在我们眼前就有这样的灾殃，对吧？ Pero ¿por qué Dios es que permite esos 为 desastres? 什么神允许了这样的灾殃在我们这里呢？ 보기를 원하실까요? Y dentro de esos desastres, Dios qué 那么神又 deseamos 愿意 ver? 通过这个灾殃，让我们看到什么 문제들 呢？ 속에서 하나님이 우리를 부르신 그 이유를 찾고 발견하는 축복된 시간들 되기를 주의 이름으로 Digo en 축원합니다. nombre de Cristo que ustedes puedan descubrir las bendiciones. 用 de 主的名祝愿 todos 各 estos 位通过我们 sucesos 今天的问题，能够在神面前发现神向我们隐藏的祝福 이스라엘 。 백성들은 재앙 역사 속에 빠져들었어요. En la Biblia dice, con el pueblo de Israel dejó escapar el pacto. 以色 el 列的百 desastre 姓 vino 因着 sobre ellos. 错失这允许，所以陷入这灾殃当 재앙의 中。 문제를 놓고 하나님 왜 우리를 부르셨는가
이유와 답을 찾아야 될 Y 것입니다. entonces, en estos desastres, ¿por qué Dios 那 lo 么我 ha 们应该 puesto? 通过我们 Tenemos 现 que 在的 buscar la 问 razón 题 y la importancia. 灾殃，要去找到神为什么呼召了我们要有这样的答案跟理由。 교회로서 준비되어야 합니다. Por eso, segundo punto, la iglesia que salvará 那 el 么 pueblo 第二 y 点 la 就是什么呢？ iglesia 我们 tenemos 要 que 准 prepararnos 备 para 为 esto. 救活民族和时代的教会。 Dice en el versículo 1 y 2. 那么今天64章1到2节的话语说， 원하건대 我们一起来诵读一下。 부르고 강림하시고 愿你 주 앞에서 산들이裂天而降， 진동하기를 愿山在你面前震动， 물을 好像火烧干柴， 끓임 같게 又 하사 像火将 주의 水烧 원수들이 开， 주의 이름을 알게 使你 하시며 敌人知道你的 이방 名 나라들로 주 ， 앞에서 떨게 使 하옵소서. 列国在你面前 하나님 앞에 发战。 다급하게 기도하는 부분들을 보게 됩니다. Vemos acá cómo estos oran ante Dios. 我们可以看到，在神面前如此恳切祷告的， Vemos acá rápidamente ven y sácanos de 就 esto. 是说，快点过来救我们了，这样恳切的心。 하나님이 임재하여 달라고 기도하고 있는 부분들을 보게 됩니다. Dice que rompiese los cielos. 他们在祷告神呐，愿你裂天降下来，临到我们里 일으키고 面。 불이 물을 끓음같이 그 능력을 나타내 보여달라고 기도하고 Y 있는 están 것을 orando para que este fuego que hace hervir las 他们 aguas 祷告说，好像火烧干柴，又像火将水烧开一样，愿兴起这样的救活的事工。 está orando que el poder de Dios 他们就是在祷告，愿神的能力能够临到我们。 우리의 형편과 조건이 힘들고 어렵더라도요. Por eso, aunque nosotros en las situaciones 哪 estén 怕我们的 muy 环境 difíciles, 再怎么样 하나님이 辛苦，再怎么样不值一提， 하면은 우리를 도우시기만 하면요. y si Dios Todopoderoso llega a 但 ayudarnos, 是全知全能的神如果降临到我们里面，帮助我们的话， 그 소망 가운데 기도하고 있는 부분들을 보게 됩니다. podemos ver que nada será imposible. 我们就可以看到，我们人生是有真正盼望的，会无所不能。 교회를 왜就是这样。 세우셨습니까? ¿Por qué Dios levantó la iglesia? 하나님이 为什么树立了教会呢？ 부르셨습니까? ¿Por qué Dios llamó a su pueblo? 많은 神 분들이 为什么呼召了神的百姓呢？ 재앙의 虽然有很多的理由， 해결하는 것이 교회의 사명이요 성도들의 사명이라고 생각합니다. Hay muchas razones, pero es que a través de la 但 iglesia 是 Dios 解 quiere 决现场 salvar a 的 esta 问 tierra 题就是 con los 教会的 hijos, 使命 también con 与 los 圣徒的 불신자는 使 세상 命。 문제 해결할 수 있는 신분, 비밀, 사명이 없는 것입니다. Porque los incrédulos no tienen el 不 sentido 信 de 者 misión, el 没有 sentido del 解 valor de 决 la vida. 这现场灾殃的 세상과 身份 과학이 、 아무리 奥秘与 발전하여도 使命。 세상은 점점점 어두워지게 되어 있습니다. Porque la ciencia se desarrolla más y más. 科 pero 学 esta 再 tierra 怎么 se 发展 entenece，más. 这世界却与日俱增，更加困 Y 难， más se dificultan las 而 cosas. 且越来越困难、苦难。 사람의 노력과 수고로 해결되는 것이 아닙니다. Pero el problema de este mundo no lo podemos resolver 这 con 世上的 nuestros 问题不是 esfuerzos, 因着 con 人的 nuestras cosas. 努力与辛苦就可以解 재앙의 决。 이유를 아는 전도자로 인하여 전쟁과 재앙이 해결된 것입니다. Es que es resuelto a través del evangelista que reconoce esto. 知 Y 道 ese 灾殃的 desastre 理由的传道者才能够解决这个灾殃。 그 시대에 재앙의 문제를 해결한 사실에 우리의 성경을 통해서 확인하게 되는 Y 것이죠. a través de la Biblia podemos confirmar que Samuel 通过 y 圣 David 经，我们可以 tuvieron 看 esto 到 en 这个 su 时代的灾殃，通过大卫和撒母耳去解决。 세상에서 외교 문제, 질병 문제, 사회 문제를 해결하려고 몸부림치고 있습니다. Muchas personas hacen todo lo posible para 大家都在全心尽性的去解决这些社会问题，还有外交问题，各样的问题。 해결된 적이 없다라는 사실들을 보여주는 것이 역사입니다. Pero vemos acá en la historia 但是历史却告诉我们，再怎么样去做这些问题，却根本没有得到解决。 나아질지 모르겠습니다. tal vez se pueden mejorar las cosas que se ven. 可能瞬间眼睛看到的部分有一些改善， 남아 있는 것입니다. Pero esas raíces que están ahí 但是根本 fundamentales 的 no 根 están 基还是在那 막을 里 수 。 없는 역사가 계속 생겨나는 것을 어떻게 할 것입니까? ¿Cómo podemos llegar a detener esos desastres 无 que 法阻拦的这 continuamente 些 vienen? 触手可及的问题，什么能够去阻拦呢？ 해결되어지는 Es 것입니다. que la realidad es que es con el evangelio el problema de la 分 época y 明 de la 只有 nación. 通过福音才能够解决现场和国家的问 Samuel 题。 7:13 dice. 撒母耳上7章13节的话语说 사는 날 동안에 블레셋 사람을 막으심에 했습니다. Dice, y la mano de Jehová estuvo contra los 撒母耳 filisteos 做 todos 事 los 实的 días 时候 de， Samuel. 耶和华的手 현장에 攻 영적 击非 문제 利士 해결하고 人。 말씀 운동하는 지도자가 있을 때에 Cuando, 전쟁 같은 재앙의 문제가
해결되어진다라는 사실을 말하고 있습니다. Cuando viene este evangelista y está este evangelista 在 que 现 tiene 场能够 el 解决 detener 这个 los 属灵 desastres 问 y 题，有这样的 limpiar 传道者的时候，我们才可以看到这个问题能够得到根本的解决。 중요한 것입니다. Por eso ustedes que poseen el evangelio son 所以拥有 muy 福音的我和 importantes. 各位是如此的 세상과 重要。 역사를 하나님이 다스리고 주관하신다는 사실을 잊지 말아야 합니다. Y tampoco no podemos olvidar que Dios tiene en 还有各位， control de 千万不要 todas 忘 las 记， cosas. 这世上的一切事情都在神的绝对主权管理中。 하나님이 주관하고 계시는 것입니다. Todas las cosas, historia de 所 todo 有 este 的 mundo 万 lo tiene 事 control. 与历史都在神的主管之中。 이전에 하나님 부르신 하나님의 나라의 사람인 것을 먼저 아셔야 되는 Y 것입니다. antes de pensar que somos coreanos, 所以我们首先要知道的是，我们成为韩国国民之前，我们是属神的百姓。 먼저 누려야 될 것입니다. como el pueblo de Dios tenemos que disfrutar de la 因为 parte 是神的 espiritual. 百姓，天国的百姓，所以我们首先要享受属灵的祝福。 먼저 그의 马太福音6章33节的话语说， Dice más buscad primeramente el reino 你要 de 先 Dios y su 求他的 justicia. 国和他的义。 이전에 하나님이 부르신 하나님의 나라의 백성이라는 사실이에요. Que antes de las cosas de este mundo, recuerda que 是 tú 在 eres 这属 pueblo de 世的身份之前，你们是被神所呼召的属天国的百姓。 부분들을 먼저 확인하고 누렸던 사실들을 보게 됩니다. Todos los que fueron utilizados por Dios 我们可以 reconocieron y 看到被神 confirmaron 所 esto 喜用的这 primero. 些人，他们都如出一辙的享受了，并且明白。 다니엘서 2장 但以理也一样。 45절에 보면은 다니엘이 꿈을 해석하는 부분들이 나옵니다. En Daniel capítulo 2, 31 al 45. 但以理书2章31到45节里面有但以理去解梦的事情。 2장 전체를 여러분 한번 나중에 읽어보시길 바랍니다. Después lean Daniel capítulo 2, 31 al 希望 45. 大家各位以后有时间更加去看一下但以理书 Vemos 2章 este 全 rey de 体。 Babilonia, Nabucodonosor, 巴 llegó 比 a 伦王尼布加里撒王他做了梦， 너무너무 시달렸어요. Y por ese sueño él estaba afligido 因着 completamente. 这个梦 꿈이 完全被折磨。 꾸놓고도 알지 못했어요. Y ese sueño lo tenía, pero no sabía de 他 por qué. 做 lo 了这个 tenía. 梦，但是却不知道这个梦到底在说什 Pero 么 él。estaba afligido por ese sueño. 但是却因着这个梦折磨万分。 수백들을 불러 모았습니다. Por eso llamó a todos los que podían interpretar. 然后他就招了全国的这些解梦的 Nadie pudo 法师， de verdad 但 interpretar. 是谁也没有办法解这梦。 지혜를 주신 겁니다. Pero fue Dios que de la sabiduría a Daniel. 그 但是神却赐给但以理智慧， La sabiduría para poder llegar a interpretar ese 能 sueño. 够去解梦的智慧。 바벨론이 무너지고 페르시아가 세워질 것을 꿈을 꾼 겁니다. Ese era el sueño de que Babilonia iba a ser derrumbado y 这个 Persia 梦 se 就是 iba a 说巴比 levantar. 伦会倒 또 塌， 페르시아가 波斯国会兴 무너지고 起。 로마가 세워질 것을 꿈을 꾼 겁니다. Y Persia se derrumbará y se levantará 梦 Roma. 里面想的就是波斯国也会倒塌，罗马就会兴起。 Y Roma será dividido y caerá en 说的 gran 就是罗马最后会分裂，陷入混乱之中。 그 돌을 통해서 큰 우상 신상이 무너지는 것을 보았습니다. Y veo que una piedra inmensa vino 但 sobre 是他却 esta 看到 tierra y 了 destruyó 一个 todo 非人手所造的石头过来砸乱了这个偶像。这说的是什么呢？ 하나님이 다스리고 계시다라는 사실을 말하고 que 있고요. todas las naciones Dios lo tiene 就可以 controlado. 看到所有的国家一切都在神的治理当中。 무릎 꿇게 된다라는 사실을 말씀하고 있는 Y nos 것입니다. habla la palabra que todas las naciones se 话语 arrodillarán 告 ante 诉我们，所有的国家都会在基督福音面前屈膝。 Parece que la historia solamente pasa y nada más. 神的历史好像在这样的流传，不是这样的， Dios mismo lo tiene en control. y 是在 también lo 神 maneja. 彻底的干预当中运行。 바로 국가를 위해서 기도해야 합니다. Entonces tenemos que orar por nuestras naciones. 那么我们就要为这个国家祷告 국가를 ， 위해서 하나님 앞에 기도해야 합니다. Tenemos que orar ante Dios por este país nuestro. 为了这个在困难当中的国家，在神面前祷告。 Orar para su misericordia y su 我们真的应该祷告，愿神赐下怜悯与慈悲。 이사야가 민족을 위해서 기도하는 부분들이 나오죠. Y vemos acá a Isaías orando para el pueblo. 今天本文8节到9节有以赛亚为自己的民族祷告的内容。 여호와여, 特别9节的话语说 마시오며 제약을 영원히 기억하지 마시옵소서. 耶和华，求你不要大发震怒，也不要永远纪念罪孽。 영원히 보시옵소서 보시옵소서. He aquí, mira ahora, pueblo tuyo. 求你垂顾我们，垂听我们， Pueblo tuyo somos todos 我 nosotros. 们都是你的百姓。 말씀을 바라며 선지자가 하나님 앞에 기도하고 나가는 모습을 보게 됩니다. Vemos acá la misericordia que pide. 我们可以看到先知在神面前为求神的怜悯而在做 우리의 祷 삶을 告。 위해서 분명히 필요한 것입니다. El sistema de este mundo sí es 国家的 necesario. 一切
制度体系是我们生活当中的必须。 하나님이 세우신 것이죠. Y por eso es que Dios ha levantado a estos líderes. 那么 también. 国家的一切领导人都是神所树立 않을 的。 수도 있고 신통치 않을 수도 있습니다. Puede ver que estos políticos no me agradan. 那么其实国家的这些领导人有可能让我们不合心意，也不能让我们大快人心。 임금들과 국가 지도자들을 세우는 것은 하나님이 있습니다. Pero es que todos los reyes, todos los políticos. 但是分明一点的时候，国家的这些管理人员、领导人都是神所树立的。 하나님이시다 말씀했습니다. Y vemos en la Biblia que todas las personas que Dios 圣经告诉我们，一切的树立都是在神的那里。 2장 1절에서 2절에 말씀하고 있죠. Vemos en 1 Timoteo capítulo 2:1. 提摩太前书2章1到2节的话语说 감사를 하라. Dice que siempre orar en rogación. 我劝你第一要为万人恳求、祷告、代求、祝谢。 임금들과 2节的话语说 있는 모든 사람을 위하여 하라. Y para todos los que están en potestades. 为 y 君 también 王 en 和 el 一切 gobierno. 在位的也要如 모든 此。 경건과 단정함으로 고요하고 평안한 생활을 하려 하기 위함이라. Dice para que vivamos quieta y 使我们 reposadamente 可以 en toda 敬 piedad 虔、 y 端正、 honestidad. 平安无事的度日。 평안해야 전도 운동을 제대로 할 수 있는 것입니다. Es que la nación tiene que estar en 只有 reposo 国 para que 家 podamos 平 tener 安 este 无 evangelio. 纷乱的时候，才能够开启传道运动。 자들을 위해서 정말로 기도해야 합니다. O sea, cuando tengas un tiempo, de verdad, ora. 我们真的要有时间为我们的国家和执政的人员祷告， 대통령 될 수 있도록 기도해야 합니다. Orar para que el presidente sea 愿 temeroso. 我们国家的总统能够成为敬畏神的人。 교회를 핍박하지 아니하는 위정자들이 되도록 기도해야 합니다. Que se levanten estos líderes para que no den 为他们祷告，愿成为不阻拦福音的执政人。 이제는 이사야 선지자처럼 이 민족과 나라를 놓고 긍휼과 자비를 구하는 기도 속에 들어가야 할 Si 것입니다. de verdad nos enraizamos en el evangelio, tenemos 我们 que 真 orar 的现在 por 如果 esta 说拥有福音的话， misericordia, 那 por 我们 esta 就要 piedad para esta 如 nación. 同以赛亚一样，进入这祷告当中，为我们的国家领到神的怜悯。 모든 것을 바꿀 수 있습니다. La oración de una persona que se aferra al pacto puede 真的知道 cambiar 神的那 todo. 一个人有应许的祷告，神会改变那一 Si 切。 vemos en Jeremías capítulo 33, 1 al 以 9. 弗所书耶利米书33章1到9的话语说， 그때 여호와의 말씀이 耶利米还是囚在这个会兵的院内的时候，耶和华的话临到了耶利米。 갇히는 어려운 환경에 있었습니다. Aún preso en el patio, en la cárcel, él estaba en 他因 dificultad. 着视为陷入监牢，在这个困难当中，这个时候神的话语领导了他。 Y dijo Dios Jehová a Jeremías, ora. 这个时候，神向着耶利米告诉他要祷告。 치유하시겠다 말씀하겠습니다. Dice, clama a mí, yo formaré. 话语说，你祷告的时候，我就会治愈这神会改变一切。 회복하시겠다 하나님 말씀하신 Y que a 것입니다. través de la oración de una persona que era 神的话语 Jeremías, 就是说， Dios 因着 restaurar todas 耶 las 利米一个人 cosas. 的祷告，神会完全去医 Dios que tiene 治。 control sobre todas las 이 cosas. 땅의 主管这 재앙의 一 문제가 切的 무엇인가를 神。 알고 Y saben el problema del desastre de esta 그것을 época. 知道这世上的灾殃的问题是什么？ 기도는 그 시대를 살리는 축복을 누리게 돼 Y 있습니다. la oración de esa persona que conoce de ese 知道能够解决这问题的答案的那一个人的祷告，就能够解决这时代性的灾殃。 de verdad a través de estas bendiciones 我 Dios 们相信神是为了给我们这个祝福而呼召的我和各位。 정말 真的，我们要为这个国家去祷告， 대제사장 나라가 되어서 전 세계를 향해서 복음 마음껏 증거하는 나라가 될 수 있도록 que sea esta nación de real sacerdocio para 愿我们的 proclamar 国家 el 真 mundo 的能够成为这个福音的大西这样的国家，能够向着全世界去传达这个福音的国家。 porque vemos el campo y todo es una 现 preocupación. 在看着国家的问题，真的让人很担心。 교회 모임을 가지지 말도록 법적으로 이제 국회에서 통과시켰다고 이야기를 해요. En otras regiones dicen que no se pueden reunir por 有的地 iglesias 区他们 en 是 estos 通过 lugares. 国家的会议已经合法了，就是不能让教会的人在这样的时候去聚会。 Que no pueden reunirse 他们就是 personas 说， en 在 iglesias. 这样的时候已经发生了这样的一个法治的制度。 뭔가 사회적인 거리두기로 말미암아 뭔가 사람과 사람과의 소통들이 다 막혀지는 것을 봐요. Y ahora vemos acá que todas esas conexiones que 因为 tenemos 社会的这些制度让人和人之间的完全没有办法去沟通， 这个是危机。 y que a través de esa crisis no pueden cerrarse las puertas. 通过这样的事情，不能阻拦福音的门才行啊！ 복음과 교회를 핍박하는데 정말로 그렇게 되면 하나님의 엄청난 재앙이 임할 것을 알아야 됩니다. Que vemos acá que muchos están en 执政的人他们不知道这是在阻拦福音，如果这样的时候，这会临到真的灾殃。 전 세계를 향해서 복음 증가하는 나라가 될 때 우리도 살고 237 나라도 사는 것입니다. y cuando Corea de verdad se vuelve este país de 我们的国家真的如果能够成为传福音的大西长的国家，不仅我们活过来，这个全世界都会活过来。 모든
모든 성도들 되기를 주의 이름으로 Y le 축원합니다. bendigo en nombre de Jesucristo que toda la iglesia de Hana 真的用 tenga 主 esta 的名祝愿 bendición. 各位汉娜教会的各位，真的能够为这个国家、为这个执政人员去祷告。 준비한 第三点， 것입시다. La iglesia que se prepara para el ministerio 愿我们的 verdadero. 教会能够成为准备真正事工的 Estamos en la 教 época 会。 de crisis. 또 现在的时代是灾殃的时代， 일들이 계속 일어납니다. Y desastres grandes vendrán más. 而且将来会发生更大的灾殃。 주관하셔서 그렇죠. Claro, Dios tiene en control, Dios nos tiene en 因 manejo. 为神的干预和主管才是在勉强维持中。 일어날지 모르는 것입니다. Después de Génesis capítulo 3, no sabemos qué 因着 desastre 创世纪 vendrá. 3章之后的问题，不知道什么时候会发生什么样的灾殃。 하시고 주관하셔서 그렇죠. 진짜 재앙 시대를 살아가고 있어요. Es que de verdad Dios tiene todo en control. 其实我们真的生活在灾殃时代里面，如果没有神的干预和维持的话，真的不知道该怎么样。 Sí, el virus corona pasará. 그러나 当然，这个新冠状病毒会过去的， 병 시대가 와요. Pero vemos en esta época que vendrán problemas 但是 mentales. 人们全在这精神病状态当中，来到这样的精神病时代。 경제 통한 휴증으로 많은 사람이 영적 문제 가운데 빠져들 수밖에 없는 Y esos 것입니다. efectos secundarios de la sociedad, 因着 de la 宗 economía, 教、 de la 知 cultura 识、 vendrán 经 esto 济 como 而来的后遗症问题，所有人都在这个属灵问题之中。 위한 교회로서 서십시다. y tenemos que levantarnos como iglesia para hacer el 愿 ministerio 我们的 preparado 教会 para 能够 esto. 屹立为去解决这些问题的真正的 Será 教 esta parte 会。 importante. 那么这里面最重要的部分是什么呢？ 우리 현장에 일어나야 되는 거예요. Se tiene que levantar el movimiento del 在我 evangelio. 们的现场要兴起福音的话语运 가진 动。 사람이 맞다면 현장의 흑암의 역사는 무너지게 돼 있어요. Si de verdad tenemos el evangelio, las tinieblas 如果 son 我们是拥有 aniquiladas. 福音的人的话，那么现场的黑暗就必定会倒塌， Los espíritus malignos, los demonios son ahuyentados sin duda. 鬼会离开，这个凶恶的恶灵就会倒塌。 일어나게 돼 있습니다. Y se levanta el movimiento de la palabra y los frutos 因着 saldrán de ahí. 话语运动展开，就会兴起门徒。 Si vemos en Hechos capítulo 19, 20, 使徒行传19章20节的话有这样的话语。 운동 한 가지만 했는데 que Pablo hizo el movimiento de la 保 palabra. 罗只做了这个福音的话语一个运 Dice 动 en el，versículo 20 del capítulo 19. 但是使徒行传19章20的话也说， 힘이 있어 흥왕하여 세력을 얻으니라 말씀했습니다. Así crecía y prevalecía poderosamente la 主的 palabra. 道大大兴旺，而且得胜，就是这样。 정신과 귀신과 사회 종교 문제가 해결되어진 사실을 말하고 있습니다. Crecía y prevalecía poderosamente la palabra del 话语的内容告诉我们，因为主的道是有力量的，能够胜利，所以这个鬼神一切的问题都会得到解决。 일어났던 증거의 역사죠. Y esto lo vemos en Hechos capítulo 19, pero esta es la 这个 evidencia que vino en el 使 lugar 徒 de 行传19章20的内容，其实就是说之前以弗所教会所发生的事情。 개인에게 정착되어진 피할 수 없는 재앙의 문제입니다. los 6 estados del incrédulo es el problema 不信者的6个状态的问题，是他们人生的整体无法躲避的问题，灾殃。 해결되어지는 그 사실들을 여러분 현장에서 체험하는 축복 있기를 주의 이름으로 Espero 축원합니다. que puedan disfrutar de estas bendiciones. 用主的名祝愿各位能够临到在现场，用福音能够解决这不信者灾殃问题的祝 viene 福。 por las religiones, por eso. 因为灾殃是因着宗教和偶像开始的， Pero si entra la palabra, si entra la vida, 那么 esto 只 todo 有 se resuelve. 圣经和话语福音进去的时候就能解 Pues 决。 oramos por esas 300 personas que queremos 그게 hablar. 所以我们为了这300个传道对象做祷 Y 告， 30 lugares para hacer el movimiento de Darapán. 所以我们要去做30个马可楼的运动。 저와 여러분의所以我们要去兴起3000的门徒。 모든 재앙의 역사들은 꺾여지게 돼 Es 있습니다. que a través de este movimiento de la palabra, todos los 沿 desastres 着我和 serán 各位的 quebrantados. 这个事工，在所有的地区的灾殃都会被捆 No 绑 cualquiera 离 palabra, 开， el movimiento de 而 la 且不是 palabra del 普通的 evangelio. 运动，而是福音的话语运 Seamos la 动。 iglesia de estar en estas bendiciones. 愿我们的教会能够成为准备这事工的教 Tenemos que 会。 preparar el movimiento del discípulo. 第二点，我们要准备门徒的运动。 ¿Por qué suceden los problemas en la iglesia y en el 现 campo? 场和教会为什么会来这样的 ¿Por 困 qué la 难呢？ iglesia está en dificultades? 제자가 없어서 教会为什么如此困难？ 현장에 왜 계속적인 문제가 因为没有 ¿Por qué 门 el 徒 campo。 siguen teniendo problemas? 제자가 없어서 现场为什么不停的陷入这个困难当中呢？因为没有门徒。 여러분 우리가 현장에서 전도의 비밀을 아는 제자를 찾아서 현장에 전도 운동을 일으키는 것이 애국 중에 애국이라는 사실을 알아야 합니다. Tienes que conocer que la persona que es de verdad 你们要知道，你们在现场能够找到这些做传道运动的传道门徒的话，那么这个才是真正的爱国。 제자 중심이었습니다. toda la historia y de la 圣经当中所有的流向， evangelista discípulo 一切都是以门徒为中心。 그리스도 운동하는 것이고요. y la razón de por qué este discípulo vive es para 那么 este 找这个 evangelio de 门 Cristo. 徒，就是我们在现场的最大的目的。 제자를 찾는 것이고요. Pues el patriota de todo patriota será buscar 那么爱国当中的爱国，就是找真正的门徒。 운동, 말씀 운동 일어난 것이 애국 중에
애국인 y 것입니다. a través del discípulo salvar ese 通过这个门徒在现场兴起话语运动、传道运动，那么这就是爱国当中的爱国。首先，我们要成为门徒的祝福，要享受， 계승되도록 해야 하는 que 것입니다. continuamente se cumplan y se 而且我们要把这 trasladándose a 门 nuestras 徒 generaciones. 运动的祝福要传达给我们的后代。 Que las bendiciones que tenemos nosotros sean 要让 fluidas 这 a través 传 de 道 nosotros. 祝福 내가 실패했던 这 부분을 事 다시 情要完全原封不动的 Para que 传达给我 nosotros 们的 no 后 tengamos 代。 los mismos 我 problemas 的 que 失 nosotros 败 pasamos 不能让我们的 por. 后代重蹈覆辙。 Por eso es que nosotros oramos por el 所以我们为了这个事情，为我们的哈拉 LTC 做的祷告。 Sí, ya has fracasado, ya tú tienes dificultades. 我 ya 失 con 败 eso 了， termina. 到目前为止这样的困难， Pero no 这 lo 就够了 llegamos 呀 a。transmitírselo a 真 nuestra 的不能让我们的后代重蹈覆 Por eso es que 辙。 oramos por el RTC de Hannah. 所以我们为了哈娜 LTC 而做祷告， 평생 스쿨이 되어지도록 Para que este RTC de Hannah sea la escuela 让我们的 para 后代真的通过 LTC 成为他们一生的学 para 校 que。sea la escuela de oración para ellos. 愿这个哈娜 LTC 成为他们祷告的学校。 Para que para ellos sean la escuela de la 愿这个哈拉 LTC 能够成为我们孩子走上顶峰的学校。 된다고 했어요. Porque el problema espiritual dice se trasladará 有 a 人说 tercera y 属 cuarta 灵的事工能够传达3到4代， 하나님은 전달되도록 하시겠다 Pero 말씀하셨어요. las bendiciones dice 1000 años de 但 respuesta. 是祝福神会让它传达1000代。 Estamos caídos en las culturas demoníacas. 我们现在这鬼神的文化 culturas de 中， idolatrías. 现在这世上的文化中， 인도받고 있습니다. Y muchos están viviendo una vida religiosa sin 人们 el 都被 철저하게 这个没有福音的宗教生活 que 所 ver 引 esto 导， con cuidado ahora. 所以我们要彻底的清算一下， 또 왜 我们为什么活着？ 살아야 합니까? ¿Y por qué tenemos que vivir más? 那么又为什么要生活下去？ 언약이 전달되어지는 부분에 모든 기준을 두어야 합니다. Pon todo tu estándar en 我们的 criar 基准要放在 a la 把 familia. 这应许传达给后代。 ¿Quién fue el que vivió muchos años? 圣经里面活得最久的人是谁呢？ 969세를 살았어요. Es 996 años. 马士撒拉，他活了969岁，他不是没有任何原因的长寿。 손자에게 RUTC 사역을 하도록 그 인생을 주관하신 겁니다. Es que Dios tiene control de esa persona que tiene 他为了争取让自己的孙子做这 RT 的运动，所以神完全主管了他的人 ¿Quién 生。 fue el nieto de Matusalén? 노아입니다. 这马土撒拉的孙子是谁呢？就是挪亚。 길을 끝났을 때 홍수가 내릴 때에 홍수 내리가 시작했을 때 무드셀라를 하나님께서 데려가셨어요. Noé, cuando ya hubo este diluvio que iba a venir. 在挪亚造方舟120年，然后在洪水要下来的那一瞬间的头一时间，马土撒拉才离世。 Noé que se construyó este 挪亚造的这个方舟本来的就是 RTC 运动。 그것 때문에 아닐까요? Entonces, si tienes que vivir, sería para esta 我 razón. 们如果要活着的理由，难道不就是这个吗？ 바르게 언약 전달하는 이 부분에 모든 기준을 두시기를 바랍니다. Pon todo tu estándar en 我 criar 们 las 所有的 futuras 基准，真的愿你们能够放在把这应许传达给后代上面。 Tú sé el discípulo y levanta nuestra 真的，我 generación 首先我成为门徒，我的后代要树立被成为门徒。 한 교회가 돼야 합니다. y que seamos la iglesia de 我 restaurar 们的教会要成为恢复教会荣耀的教会。 ¿Cuál es la manera de restaurar la gloria de Dios? 能够恢复教会荣耀的道路是什么呢？ Solamente hagan el movimiento del 我们只做福音运动的话就行。 완전하시기 때문에 그 복음 운동만 하면 됩니다. El evangelio es completo, solamente hagan 因为 el 福音 movimiento 是 del 完整的， evangelio. 所以只做这福音运动就行。 모자란다면 우리가 다른 것 해야 되죠. Entonces, si el evangelio no es valor, el evangelio no es 如果 completo, 福音是不足的，是缺乏的，那么我们要做别的呀。 pero el evangelio es completo. 그 복음 운동 但是福音却是完整的， Solamente hagan este movimiento del 那么 evangelio. 所以只做唯独福音运动就行。 주님 오시는 그날 这就是我们最高的祝福。 운동만 하는 교회로 남으십시다. Seamos la iglesia que quede hasta el final con el movimiento del 愿主 evangelio. 在 hasta la 临 segunda 临那一日为止，我们的教会成为唯独只做福音的教会。 우리의 我们来整理一下话语。 Dice, el Señor es nuestro Padre. 主，你是我们的 Fue el 父。 mensaje de la semana pasada. 우리를 这是上周我们查考的话语。 완전하게 책임지시는 분이시다 Y 말씀했습니다. dice, Él nos salvó, Él nos 他 cuida 是救赎 completamente. 我们，甚至又是负责到底的那一位主。那么今天的题目是什么呢？ Pueblo tuyo somos todos 我们都 nosotros. 是神的百姓。 하나님이是什么 우리를 意思呢？ 통해서 역사하신다는 Es que 말이에요. Dios, a través de nosotros, Él quiere 神 obrar. 通过我们 지역 会去 현장을 做工， 우리를 통해서
살리실 것입니다. Que Dios a través de nosotros salvará el campo. 一切地区现场会通过我们去被救活。 Somos el pueblo de Dios que Dios utiliza. 我们是被神所使用的百姓， 주의 백성이니이다. Por eso todos somos pueblo de Él. 所以我们都是主的百姓。 흔들리지 마시고요. Por eso nunca queden desalentados, nunca 愿你 queden 们不要担忧动摇， 승리하는 여러분 되기를 바랍니다. y sean ustedes seguros en esto y tengan la 愿 triunfo. 各位能够在确信当中胜利。 Algunos están en enfermedades ahora, 하나님 우리를 或许 사용하셔야 되기 有谁在 때문에 疾病当中吗？ 하실 것입니다. porque Dios te quiere utilizar, Dios te puede dar. 因为神要使用我们，必定会去医治我 Tienen 们。 algunos problemas allí. 하나님 우리를 정인으로 或许各位有问题吗？ 문제에 대한 부분들을 해결해 주실 것이고 그 부분에 대한 답을 주실 것입니다. Que Dios te dará la respuesta y la solución de ese 那 problema. 么 porque 神 te 在 quiere 这一方面要去 utilizar 使用我们 como 为证人，就一定会赐给我们答案。 백성이니. Dice, todos somos pueblo de Él. 我们都是主的百姓。 일하시겠다라고 말씀했습니다. Esto significa que Dios quiere obrar contigo. 神说要通过我们去做工。 현장에서 승리하는 전도자 되기를 주의 이름으로 Y 축원합니다. le bendigo nosotros que sean evangelistas que utilicen. 愿各位持定这一事实，在各位现场成为胜利的传道者。用主的名祝愿各位。 정말로 우리가我们一起 얼마나 祷告。 축복된 존재로 부름받은 것인가를 알게 하시고 Que podamos saber que fuimos llamados. 愿我们能够知道我们被呼召为何等有祝福的存在。 시대를 놓고 기도하십시다. Que oremos por esta época, por esta nación. 愿我们真的为这个民族和这个时代祷告。 Que Dios dé misericordia sobre este lugar. 愿这个时代和这个民族能够临到神的怜悯。 이 땅을 치유하여 주시며 Sana todas estas naciones que ahora mismo están. 愿神能够去医治这进入混乱和灾殃当中的时代。 Están atrapados por este miedo y temor. 所有的人都被这个完全害怕所辖制， 주께서 需 치유하여 要神的安慰与平安。 주님 오시는 그날까지 愿神能够医治， 복음 운동하는 나라가 되게 하여 주시고 Que nuestro país sea para este movimiento del evangelio hasta su seguro. 愿主再来临那一日为止，我们的国家能够成为做福音运动的国家。 Esta iglesia sea para el movimiento de la palabra, movimiento 愿我们的教会能够成为化运动、门徒运动的教会。 restaurar la gloria de Dios. 让我们的教会能够成为恢复教会荣耀的教会。 으로 인해서 많은 사람들이 감염되어지고 있습니다. 이 감염되는 부분 확산들이 멈춰지게 하시고 Que Dios detiene toda esta expansión de esta 愿 infección. 这个因着新冠状病毒的扩散能够停止。 보건 당국과 또 방역 당국 많은 어려인들 힘과 용기를 다하여 주옵시고 Dale la valentía y toda la ayuda para todos los que están en la 愿因着这个病毒在一切各方面部署去医治，还有做这后勤工作的各位能够得到力量。 교회 본질을 회복하게 하시며 y que se aferre a la iglesia de este mensaje y también 愿教会能够持定这个神所赐的信息，持定教会的本真。 하나님의 축복이 임하게 하여 que 주옵소서. la bendición del Señor venga sobre ellos. 愿各位圣徒的产业和生活当中能够领到神的祝福。 계속해서 증거되어지게 하시고 Y que se levante y testifique a la 230. 愿神这珍贵的福音能向着237不停的传达。 어려움 당하는 분들이 많이 있습니다. Hay muchos que están sufriendo espiritualmente y físicamente. 有很多的人在这灵肉的问题当中， Que puedan tener la sanidad física y espiritual. 愿他们肉体的这个疾病能够治愈。 승리하는 우리 모든 성도들 되게 Que 하옵소서. tengan todos los creyentes esta bendición y el 愿 triunfo. 我们所有的圣徒能够用这问题在擅长能够拿到答案胜利。 기도하십시다. Estamos todos con aferrado a la palabra para el bien. 하나님 我们同声持定话语，一起祷告。